Contributos pro sas aziendas agrìcolas. A pustis de s'alluvione de su duamiza e binti e de s'abba 'alada in ghennarzu duamiza e bintunu, sa Regione azudat sos pastores. Sunt arribende contributos pro sas aziendas agrìcolas chi ant tentu dannos dae s'abba chi est 'alada in su mese 'e Sant'Andria in Sardinna. Sa Giunta 'e sa Regione Sarda at botadu s'ordinàntzia chi at riconnotu sos dannos sutzessos dae su bintisete a su bintinoe de Sant'Andria de su duamiza e binti. Su presidente de sa Regione, Christian Solinas, at nau, Semus intervènnios deretu, semus garantinde contributos pro totu sas aziendas chi ant tentu paritzos dannos a sos terrinos e ant irminimadu sos produtos. Cherimus chi totu custas aziendas torren a triballare comente triballaban in antis de custos dannos. At chistionadu fintzas s'assessora a s'agricoltura Gabriella Murgia e at nau, Dae su mese 'e Nadale amus dadu totu in manos a s'Agèntzia Laore pro bìdere ite dannos fin sutzessos in sas aziendas e in sas biddas crofias dae s'alluvione. Amus divididu sos dannos in duas categorias, sa prima est de cussos dannos sutzessos in duas dies, dae su bintisete a su bintinoe de Sant'Andria, chi at postu sa Sardinna in turmentu, sunt mortas tres pessones in Bitzi e ant tentu dannos in sas domos. S'àtera categoria est pro cussos dannos sutzessos poite at sighidu a pròghere dae su mese de Sant'Andria a su mese de ghennarzu in totu sa Sardinna, in ue su prus at corfidu sos terrinos e ant pèrdidu prus de sa metade de sos produtos. Pro cust'ùrtima categoria semus galu contende sos dannos chi ant tentu. Dae sos controllos atos dae sos de Laore amus ischidu chi, dae cantu at protu e dae su bentu chi at surbadu, medas pastores ant tentu dannos a sos cubiles e ant pèrdidu meda bestiàmene. S'assessore Murgia a pustis at nau, Semus dimandende a su Ministeru de sas Polìticas Agrìcolas de cuntzèdere a sas pessones chi triballan in s'agricultura sos fundos de solidariedade natzionale pro pòdere sanare sos dannos tentos a sas domos de monte e a sos produtos. Custos fundos an a èssere azuntos a sos contributos de sa Regione Sarda chi sunt istètios dados gràtzias a sa Protetzione Tzivile. A pustis amus nau a sos de Laore de sighire a contare sos dannos sutzessos in ghennarzu duamiza e bintunu pro pòdere azùnghere in Giunta dinare pro custas aziendas.